Dyma ni o'r diwedd wedi cradd Pencampwriaeth Gwartheg Highland. Dwi'n cael cwmni Olwen Fford o Lanfrothen ar gyfer y Pencampwriaeth yma. Ac Olwen, mae yna darw werth I weld yma yn y Pencampwriaeth, newydd yn pasio ni fan hyn. Ond y fuwch I ni'n gweld fan hyn nawr, 3-4-2-7. Beth am y fuwch yma a'i llo bach tu ôl iddi? Fuwch smart iawn. Dwi mo hyd yn licio yr fuwch Highland yn ddi, cos mae'n atgoffa fi o fuwch ddi, ond bod hi'n llai. Ond mae hon yn fuwch sgwar braf, pwrs taclus iawn. Does a ddim gormod o awyr o dan ei chorff hi, ti'n misio rhywbeth rhy dal. Pen ôl da gen I, a mae yna llo da yn cael ei magu. Dyna sy'n angen. Yn union, ac yn magu'r llo fel wedwch chi Olwen yn arbennig o dda. Y tarw mawr coch, mae ti glamp o darw ucheldir. 5 oed di'r tarw yna, a mae di dod o Devon. Mae hwn yn darw eithriadol o'r bryd, yn dwi? Yndi, mae'n le ar ei gefn o sgwar neis, llinell syth iawn. A mae o'n, os gawch chi lwy allan hwnna, fe rhywbeth da ar ei ôl o bydd. Un o'r teirw ucheldir gorau, dwi wedi weld erioed dwi'n meddwl, yn y sioe fawr. O, wel, na fo, da chi wedi bod yna mwy na fi, mae'n siŵr. O ran y hyd a'r dyfnder yn ei gorffe. Hyd gwych ar hwnna. A mae'n sgwar yn dwi? O, yndi. Yndi. Mae hwnna'n darw glamp o foi. Ac yn symud y braf, fel ydych chi wedi teithio yn bell I fod mae liwi o fyrn yw enw'r tarw yma. A drychwch ar y cyrnen a'r blewyn hir, y got hir. A chwarae teg i'r ddwy ferch yma, maen nhw'n gwneud job da iawn o'n. Wel, Milly Bradley sy'n berchen y tarw, a tybed os mae un o'r merched. I chwaer hi di'r llall, mae Milly efo'r tarw. Milly sydd yn arwen, felly, Ac yn diwedd braf, merch ifanc yn arwen darw, glamp o darw fawr ola. Wel, mae gynnu fo ddigon I ddweud am y peth. Oes, wir. Mae'n mwynhau. Sefyll yn dda, fel e? Yn diwedd sefyll yn dda. A'i ben lan, coes ym mhob cornel. Ie, chwarae teg efo, mae hwnna'n darw da. Dwi yn lwco'r tarw na, mae rhaid I weid. Fydd o'n diddorol gweld, cos mae'n fuwch eitha bach yn ei ochr o. Ond mae'n sgwar da, ynddo? O, di. Dim lot o le dydd o dan y bola na, dyna bych eisiau pan maen nhw'n pori ar y mynyddoedd a'r tir uchel, ynddo fe? Sam llawer o bres am yr hen shin beef, yndes? Da goes, yn union. Chi'n eisiau gorfod o le dydd fel y tarw. Does am fawr iawn o le dydd o dan bola hwn, chwaith. Na, chwarae teg, hyd da a cig yn y lle iawn, da. A mae'r beirniad yn mynd. Da ni disgwyl amdani fan. Cwmpas yn mynd eto Archie MacArthur. O ar gael yr Alban i'ch atgoffa chi sydd yn beirniadu. Olwen, le ma'ch arian chi mynd? Swn i'n meddwl na'r tarw, cos mae glamp o foi. Ond mae Archie'n gwybod y well na fi, mae'n siŵr. Mae'n dal I edrych ar y fuwch. Mae'n edrych ar y fuwch. A'r fuwch wedi mynd â hi. Da iawn. Wel, llong warchiadau. Wel, ie. A tybed os mae'r ffaith bod y fuwch yn magu llo cystal oedd y gwahaniaeth ac yn edrych mor rai hunan hefyd. Wel, mae hynny yn wneud gwahaniaeth yn de. Mae hi'n gweithio'n galad yn de. Mod i'm yn dweud bod o'n gweithio'r chwaith de, ond na, mae'n magu dda. A fuwch da iawn. Sgwad neis. Gwych iawn. 3-4-2-7 felly. O, mae'n ne'r llall yn dod I fewn wan. A mae'r y fuwch oedd yn gil wobr iddi yn dod fewn. I weld pwy sy'n mynd I fynd ar gil wobr yn y Pencampwriaeth. Y fuwch o Sir Gar, 3-4-3-9, Caradog Fold. Ie, gawn ni weld fan. Dwi'n meddwl mae'n tebyg y tarw ddaw yn gil wobr, ie? Dwi'n ama'r tarw fydd yr ail. Un edrychiad arall. O, mae'n styried y peth yma nhw. Mae'r tarw yn mynd ar gil wobr. Wel, teg. Arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn I chi, Olwen. Iawn, diolch yn fawr iawn I chi, Ifan. A gewn ni weld sydd neith buwch yr ucheldir yn y brif Pencampwriaeth nes blaen heddi. Bydd o'n ddifyr gweld. Bydd wir. Diolch o galon. Iawn, hwyl. Come here.